Mae'n gyfyrddus iawn yma yng nghanol yn gynirio meirion ar hyn o bryd. Da ni'n gwylio rownd derfynol, yr agored pob gwlad ac yn herio ei gilydd. Mae Lauren Morris ar y chwith a stondin un yn y canol wedyn Fion Jones. Ac yn y pen draw, Hilary Bond Harding o Loegr, ddwy gyntaf o Gymru. A tipyn o bedigri yma hyn, os da ni'n dechrau efo Hilary Bond Harding, mae hi yn gyn bencampwr yn y grefft yma. Nôl yn 2014 draw yn gori yn Iwerddon, mi nad hi gyro'r holl cystadleuwyr i fod yn bencampwr byd. Ac felly mae hi wedi bod yn cystadlu ers blynyddoedd lawer, a dwi wedi gweld hi mae sawl tro yn llwyddo. Wedyn yn y canol mae Fion Jones o Hilary Bond Harding i hon ar hyn o bryd. A'i thafliad hi, dyma hi, sydd gen i fanna wan, ydy Lauren Morris, yr hogan leol yma sydd yn cystadlu mwy a mwy ac wedi dod i'r agored, a ffeinol agored yma'n hyn yn y sioe fawr tro yma. Yn y canol, un o'r bobl mwyaf cyfarwydd i mi, yn sicr, ydy Fion Jones, gwraig Richard Jones y cynifiwr. Mae hi yn aelod o bencampwyr y bydd o ran carfan sy'n glân Cymru, a hwnnw wedi digwydd y llynedd lynu yn yr Alban, yn y sioe brenhinol, yr Alban efo Sarah Jane Rees. Hitha yn y gynulleidfa yn gweiddi ei chymeradwyaeth ar hyn o bryd, dwi'n siŵr, ond yn weichiog eleni, mae'n debyg, ond dwi'n siŵr bydd hi'n cystadlu os gallu di. Tafliad yna ni, mae'r peiriannau wedi taweli, yw a tafliad da yn fanna, y ddau ben gan Hilary Bond Harding a Lauren Morris yn y canol, Fion Jones yn taflu am y tro dwytha, ac yn dechrau rwan ar glymu y cni, y cnyddi y dwytha yna. Sut wyl maen nhw'n ei gael ar hyd ag ar led, mae Fion Jones a Hilary Bond drawiad am drawiad a'i gilydd ac yn mynd i fod. Ie, mae Fion wedi achub y blaen ar Hilary Bond Harding. Oedd fel octopus yn gwybod sy'n llwyfan yn gynt yn gallu investyn i bob cyfeiriad gyda'r breichiau hirion y cymalau hirion sydd gen i. A mae hwnna'n siŵr o fod yn fantais iddi mewn sawl ffordd, a mae'n wirioneddol gyflym. Ond mae rhaid i fi ddweud, ar un o bryd mae Fion yn gallu cadw fyny fo'i. Ond yn y cefndir hefyd, Lauren Morris, mae'r teg yn ei clirio ar y stondin am y tro cyntaf rwan. A mae hi, chydi bach yn gyflymach na'r ddwy arall erbyn hyn. Felly, fawr iawn i ddewis rhwng y tair o'n nhw ar hyn o bryd. Fion Jones ydy hi yn dod i glirio ei stondin hi rwan. Ydy, mae hi'n mynd rownd y bwrdd yn gyntaf. Pawb a'i dechneg ydy, fel y gwelwch chi. Ond yn y gornel yma, ar y chwith yma, Lauren Morris ar ei gliniau ac yn mynd i godi llaw unrhyw funud rwan. Ydy wedi rhithro y gormod, ydy wedi bod yn ddigon taclis. Dyna'r cwestiwn. Ond llaw i fyny, Lauren Morris yn herio'r rhyw hun. Wel, gwych, os ydy hi wedi ennill, ynddi? Ond mae hi wedi symud i fyny'r hengoedd yn eithriadol. And Hilary Bond.